Qur'an wo komu walla kille, xeerin kita killen su. A da misali bugundanda Abu Jahali do Hamzatu kamma. Konta Abu Jahali tu, konta Hamzatu tu. Ke biren ŋa Hamzatu kille, a da talibe katu hinkinte, a do an na gamundi yaxarante. Ken xa haqiranto ɲaana ke famu. N taxu nan simme ya ho nda famu tin paxe, ay ken bita haqiren taxu ŋa de. Juku yogo no wono, ken ga nda yandi, ken na haqiren taxu ŋa. Bira kun jukunu, a ra kun jaate. Kun ni maniya, lahidu timmaye, an da ɲimme naxa, an do Alla naxa, an do Alla komun naxa. Lahidu gurjanbalaxu, an da ɲimme naxa, an do Alla naxa, an do Alla komun naxa. Xati sonne, dinan xati, sumpun xati, taxallenmaxun xati. Kanne Alla gongonden ŋa, kanne laxara kotan ŋa, nan sabari Alla jaatin sabuda. Salle, a ga kanda moxo be na ɲa ken moxo di, himbe ne gaba maxa, a gaboye nda loxoye, Alla xallen bugadi, gundon do bangayen di. Ke biren ŋa, ho bure wo ho bure ga nan kita, ken po bure ho sire, ken ɲa na tuga. Ho bure su ga wono, ken po sire ŋo, ho su ni lelo ay. Ho bure su ga nan kita, ken po bure ho sire, ken ɲa na tuga. Ke biren ŋa, ti ke ya ni haqiren taxu ŋa. An ga na ke dabari, a sarne maniya. Ka be gan suronta, hi lagarun ŋa, ken ŋo kinnana. Hi lagarun kasiren ni maniya, ti taxe arjannanka. Jannatu adini, o ra konan dangi moxo be gani, wa masakin tayyiba. Arjanna di, arjanna hiti kundu ŋa de, duran noxu yugani. Arjanna noxu xerexerente ɲugani. A ra mani sari da xari, ku jukkunu sere be ga nda kata ku ɲaana, ta ɲimme worono no, lemmen nda yi, an paaba ga nda islamiya ken ŋorono, habe ga nda yi, an lemmun ga nda islamiya kun ŋorono, yugo nda yi kundu, an ɲaxen ga nda islami ŋa, hara ga nta kundu, a woron da an bate. Yaxare ga nda yi kundu, an kiina ga nda islami ŋa, hara ga nta kundu, ta woron da an bate. Aw gilin noxu ke lunŋoyen ŋa, malikanu ɲimme an toxoroni kamma, nanti batalla Alla ga ra ke kina xa yi. An kun ma to, an kun tampi dunare sa. A ga sabariyen tonon pay. Wurdi, o wurdi. Soŋo sani wurdi, wurdi ngo sere benu maxa. A wurdi tullo no serenŋa. Bira kebe an ga nda mugu. To sama tiyan ti sere be ga na wurdi ŋutu nan kara kamma. A kamane, a ma, a haba, yugonde a yaqqe, yaxare ŋa ne a kiina, an yaqqe mara an paba, an kiina mara haba. Ti gama ɲa woli nakarindanay, i worno arjanna da an bane bate. Mafhum? An na munkirin xanne mugu ti arjanna ɲa, a ken pawa sogon ponŋa keta. A ɲime ta ŋorno, sere be ŋa lunŋa na ken xana worno. Ya subhanallah. I na Qur'ana wutuna hay moxo siri, moxo siri, moxo siri. A yan pay ga ra ku jukunu be ko, ti ken di haqiren taxu ŋa. Ginde wurdin sartinu, minu ga ra wurdin ŋutu i tarawadi, ku wadi wa kuntadi. Alla lahidun timmaye, an do komun naxanda ɲime, lahidu gurujayen bexuye, xati sonnen tigande, nan kanu Alla ye, sabariyen tigande, ho siren tuga, ho buren tuga ti ho siren ŋa. Fardan sallun karagi, na xoto nda maxa, ma aw konni wurdu gumen da tambane maxa salli. Sofiyani wurdi, xarle man bane nta xamana salli. Sa konni nte ŋa nda tannan paxene to fardan sallun karagi di jamandi. Himbe ga wa maxa, an na a kini Alla yi. Ku wa sartini ku di wa kunta di. A su ti ke, ken da tanpille do sikko bakaw. Alla da ku sartinu koni, nanti sere be ga nda ku ɲa, place yuga maxa arjanna, a toxo ni jannatu adin. Amma da n paba da lemme be ga nda ɲa silami, hari ga ma ɲa kundi, woron da n bate. Kemna Sofyan na ho ya koni, Alla ga ra himbe ko, a ra kemme ya sere. Nan ka hay ga sartunu ɲugo kahunte ŋa xalle ke, a su wutunte ŋo Qur'ana ke di. Ora ke ɲa ko, wurdi ke 25, sartunu minu ga koni, a su wutu Qur'ana ke ya di. A su ni Alla tindo faren tiɲe. An ga nta yaxe tu, a yaxe mundu. Sartunu binu ga koni, ken ni xarlemaxun sarti ŋa. 25, a su wutunten ŋo Alla ti, a do Alla faren tiɲe di. Bire ɲugonu ŋa, a wo sikko naxato koni, sere be ga nda ke ɲa, an ŋa ro no arjanna. Bire ɲugonu ŋa, a wo naxato karago koni, sere be ga nda ke ɲa, an ŋa ro no arjanna. Qur'ana di, ku ɲa kahuma, kahumanten ŋo me. Sofyan di xarlema ŋa ro mina, a ti Firdaws, arjanna noxu be ga li noxun su ya. I wa ro no no ɲa. Bon, ke haygara noxu be ko jannatu adin. Mais an ga ni, ewa, sartinu ku su kahuma me, na Qur'ana hayi, an wa ɲini sere be ga nda su kahuma me, an da Firdawsiya. Bon, a yan ti sere be ga nda kati ɲaana, an lemme be ga ma ɲa silami ga ni, an paba be ga ma ɲa silami ga ni, an kapallema, an ɲaxallema be ga ma ɲa silami ga ni. A ti zurriya, ma zurriya Arabun xannen di be so ke ŋure tu. Yani an sare ŋa kiɲe hoho ya, hoho sare ŋa kiɲa ŋa. Ke sere bane xoni ga na kite, an sareyen di, an bugadi wo, a bugandi wo, an ga kara silamiya, ti wa an toxo ke, i wi su toxanda. Mais Sufyan ma yin koni, Sufyan ti a ɲime an sara lemme, a xenpeno. Mais zurriya ntalo, an ga di an diba kon xa. Ken na logonta ke ŋa, a xomi Alla ga ra himbe ko, somotan da honne a kadi. Alla ti a ga nda ɲa silamiya. Bon, somotiyan ti a ga ma ɲa munkiriya. A su na Alla digame ɲa wo. Ba Alla faaren ɲa ti, ti Alla ti, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Alla faaren ɲa ti, ti Alla ti, sere be nda woli xoni i ke Alla da, ken kama, a ni moxon sone gajaŋe ŋo i ke do ken kama naxa. Alla gajalema ŋorono Alla arjanan di, la wa kalla. ولا يناله إلا المتقون. Arjanna ho wonta kitana ma Alla kannanu, Alla kannanu ɲa worono. Ke biren ŋa, so janda koni, koni moxon di, Alla faaren ga ti himben tarno, a ken xati, ken ti ke garantindi. Alla faaren ga ra himbe ko, a do Alla ga ra himbe ko, a su anta bana. Alla ra ko a ti من صلح. Ken ŋureni himbe ga toŋondi. Ke biren ŋa, Soŋo radiyallahu anhu, an ga wa xanunu a xanu, an go hatine hatay. Boten tay, boten tay, loran tay, an ga na takey, an go sagene. An ga na takey, an go sagene. Boten tay. Daiman a ga na himbe ko, an ga ɲini a ra honne ya ko ho gaben di. A ra honne ya xere xere hollo gonten di. A digamu ŋutu an na hay, an na Alla ti ŋutu, an na faaren ti ŋutu. A ga na himbe ko ne, an ga ɲini a ra himbe ga ɲi ga ko na gabondi de, a ra honne ya ka di, a kuten gabe ɲi me wono. Sere be ga nda kuɲa, an ni xarlema yo, an biti xarlema yo, an ga wo dangini. Ke biren ŋa, an ginti xa moxo. Arjana hita xalle, arjana gumen ga ra himbe ko, a ra ke ɲa ko. رضي الله عنه وعنا به، وسقانا من بحوره بأعظم الأواني. Arna dunŋa maxa, arna dunŋe o maxa ta barken ŋa, arno minindi Alla n ŋa, ti mini kasimpo daren ŋa. Amin. Bisimilahi. Walladhina, walladhina. Aywa, a wo sagene katta maxankuto bure ke. Ken ŋa na gamundi Abu Jahali xallen ŋa. A ti yemmu benu ga i ga gurjandini Allahu Taala lahidun ŋa, lahidu ke xoto halle xa. I wo hokkutunu, ken ŋa ni xatin ŋa. Alla ga yamari ti himbe ya nan to na soni. I wo tila, i wo bonondindini ŋuɲen di ti kafiraaxun do kutayen ŋa. Ku maxankuto buru xoni, a ti langandi ŋa na kuda. Kan lagaru, kan lagaru bure ŋa na kuda laxara, ken ni jahannaba yi. Ke biran ŋa sere, a ɲi mina an du pese nan pay. An ŋo lahidu timmandonanu ɲa di wa, ma an na kutundanu ɲa di. An na xati sonnanu ɲa di wa, ma an na kutundanu ɲa di. A ɲi mina an du hay. Bonondanu an na ku ɲa di wa, ma an na sorondindanu ɲa di. A ɲi mina an du hay. Ke biren ŋa, jamani hillo ay, amma ŋo do Hamzatu batte, arno ka ha jamaŋa, ma ŋo do Abu Jahali batte, arno gisindi ken ŋa. Bismillah. Allahu Taala, a ken ŋa na warjaxen bayini, yemmen dangani, a ga ra xanu i na bayi ken da. A wa warjaxe lixindini xa, yemmen dangani, a ga ra xanu i na lixindi ken da. Ke bira komen ŋa na ketu nan saxay. Ke biren ŋa lonan ba ken ni maniya. Aha, lonan ba ken ni mani sorono. Lahidu wutuye na gudu ya na mani sorono. Alla ti ke warjaxen ni ke a maxa. A ga lunŋi da, i na a yurubandi, i wa yurubandini. A ga lunŋi da, i na lixindi, i wa lixindi. Bisimilahi. Wa farihu, a ti Makkankon pay ga ɲaxali, aya ɲanka Makka ya. A wo do sere su yi, a himbe konni, ken ga man jukun ŋa ni ken ŋa. Makkanko ɲaxali, bil hayati, ti ŋarintaxun ŋa, ken deppe ŋa ni. Alla ti ŋarintaxun xa ma ɲa, ken deppe ga ni, a do laxara ga nda saxu me wure. Ma ga nta lalunŋoyen baane ya ni, nan du daxamundi baane, ken baane ya ni de. Duna ga na lunŋo moxo wo moxo, ken na maxa mungundi laxara de. Maxa suɲa duna da de. A na lunŋo moxo wo moxo, tanga na ro laxara wara me wure de. An ga ta go misali be koni, almata'u. An ga nda jilla laxen di, sukoro manpo ɲeni, yage manpo ɲeni, laxe ke noxun su nta tunu talli koy, noxunne yuga wono, ke ɲa wa tunu. Na toxo ken noxunne kamma, ke ɲa toxoni almata'u. Kata blaga kiɲeno an ta tu, a ga dangi bane, a ɲime. An ga na yigande la laxen di, ke yiganden sago ɲeni. Laxe ke su nta tunu koy, noxunne yuga wo laxe ke di. Kata blaga kiɲeno an ta tu. An da dangi no xari bane a sumbana. Ken a go wucinde be na ken kamma de. Huwa almata'u. An ga nda miliyɔn 10 yigene, an ga ra ke daxame wucce be kita di, a da miliyɔn 2 di. An ga na miliyɔn 10 ɲa minni, an ga ra daxame be kita di, a da miliyɔn 2 di. O ke biren ŋa, miliyɔn 10, an ga na miliyɔn 2, an da kun saxo me wure, an da wuccini an de. O hakala. A da duna misalin kini adamarenmen ŋa ke, Alla duna misalin kini no ke moxo di, walma zaharat, fuge. Hakaranden suwatu, kuyiti hodi mante. A hollunŋo moxo wo moxo, wuccinne baane ya ni. A koya moxo wo moxo, wuccinne baane ya ni. Ke be duna kunduye. Mais laxara ni bada bada ŋa. Ke be ŋa, sere maxa i bada bada, maxa ken bonondi ti wuccinne. Duna, duna mundini duna di, laxara mundini duna di. Haxare loxaxu ɲani na suɲa duna baane munduye ŋa. Alla ga ni duna konno ra na bexu, a na ku hilla konni. Almata'u walma zaharatu. Fuge, soxoba ke an ga na dangay, a haram pare. Kinciga ke an sagante, an ga ɲina poson poso walma yere. O duna ke moxo ɲa di. A ga haram paro moxo wo moxo, a soro waxati, ke ɲa ha bono waxati ŋa. I bire ŋa fuge, aywa, a sigi lemme ŋa ra wure de. Na xonu ŋo fuge be na ginde go ke lemme ɲaana. Hiyo bono. Yo, nxa baane banu be go toxoy na ɲa lemme ŋa na hanna kuɲe de. Ke ya sabu Alla wo tini ti fuge. Ke bire sigi lemme ŋari fuge ke wure de. A ga na ya fuge n baane a yere. Naxu gumen na hanta di, fuge ɲimen na hanta di, haynara ɲimen na hanta di. Daiman Alla ga nda duna konni o da Qur'ana, a na ku hilla konno da. Al-mata'u wa zahrat. Bisimilahi. A ti yemmu ŋotini, kun ga kafiraxu Makka ke yanqa kota ŋa. Manni i ga ma aya yanqandi Muhammadu kamma, nan gira kaman ŋa, komi ay me ga ra himbe ko tige men kini harun ŋa. An ŋotini dangani Allahu Taala, aw yemmen sankundini, an ga ra ken sankuyen xanu, ken kamane, aya mbinta hari bane sorono kenda. An ɲaxante aya ŋa kini himbenu yi, yalli su toŋondi wa? A lagari mani halakiye. Ke bire maxa aya mundu. Alla wo yemmen kandana, ken ga sage kata Alla dinan ŋa, na ɲi hari aya mari. An ɲaxante honu toŋoni na aya mari. Ke bire aya mpi. Kanday, kandan bala wanta aya maxa. Bisimilahi, yemmu benu kun ga toŋondi, an na tu toŋondi yemmu ku, i sondomun ŋa maxa hagini. Ti Alla hin konnin ŋa, naam toŋu ɲani, mumina sirun sondomun ŋa maxa fagini, ti Alla hin konnun ŋa de, Alla hin konne, na Alla hin konne, nene, lahala, a do golle. Ken Alla hin konnin ŋa. Nene na ko, sondomen na taxu, an gollen na ɲa. Hin konne ŋurini simmay, an ŋurini kute, an simme, Alla to maxa ke ɲa. An da Alla hin ko, an ga simme Alla, an ga ra toxono. Golle ɲugori sigi sigi, a wanco landi, an simme, Alla ta ŋa an da ke ɲa. A di baraje ŋa yi de. An da Alla hin ko, an simme Alla yi, an xosa gira an da golle ke ɲa. Bon, keni golle Alla hin konnen ŋa. Nenen xalle ken tunteni, sondomen xallen xa hoga bo ken tu. Bon, sere maxa simma Alla hin konne nenen baane. An nenen ŋo kirana konni, a wo wina konni. An ta golli bure hayna toxono. An ta golli sire ɲaana. Ken bita Alla hin konne de. Ken bita Alla hin konne. Ma Alla hin konne ŋa ra golli sire ɲaye, a do golli buren toxe. Ken Alla pin konnen potti manten ŋa. Ken haqiqa ɲi me. Golle su, Alla ga to na ɲa, nenen xallen ŋa di, sondomen xallen ŋa di, suhun xallen ŋa di. Nenen xallen baane nta bugundini abada. Na ɲi sondomen ta di. Suhun baane nta bugundini abada, na ɲi nenen ta di, sondomen ta di. Xa sondomen baane ra wa bugundini ti moxo ŋa. Nenen ŋa ra nta konni, a ra suhun ŋa ra nta, a sondomen xallen wasene. Xa na ɲi lani yellaw a su ɲa da. Aywa, mangara su wa ɲa de. Ke biren Alla hin konne be ga konni, a mundini kundu ya, lamuriyen ni ke yi. Bisimilahi. Koni a di Alla hin konnen ŋo sondomun maxa hagundini. Alla komo sirun sondomun ŋo maxa hinti Alla hin konnen ŋa. Koni kun ŋa. Alla hin konnanu, Alla komo siru kunni yemmu ɲa yi. I ga tonŋonni, i ga ra golle sirun golle a ɲaxante yi. Al-iman billahi, ke ŋa bil qalbi. Wa amilu salihat, ke ŋa ti suhunu ŋa. O hin konne baane ke ŋa na ti nene ŋa. Bisimilahi. Arjanna xeeri gabe ŋo. Aywa, ku Alla hin konnanu da, Alla komo siru ku dangani. A do saga noxu siren ŋo i dangani. Tuba yi mana gabe ɲa wa yi arjanna di. Mana gabe ɲa wa toxo siri gumu maxa. Xonu ti yitte ɲugani a wo arjanna di, setana ŋo 100 sine ɲana a sira hu ŋa nta kutunu. Ti ken ɲitte wo arjanna ta toxoni Tuba. Alla sili, ken ŋo Alla faren kara, a kitten ŋo arjanna kan su di, a kitte ɲugo. Alla ma noro taga, a ma kuloru taga, a ma haramparoye taga, ma ganta a su yugo wadi, ma ganta kuloru binnen baane kentay. Yitten tano ti anta ke lemme lemunu. Awa kafurun do salsabil, arjanna warla xuɲugani, kunŋo funtini, yitte ke Alla silinŋa. A dar lembane, jama xorenŋo togona sira hunŋure. Arjanna dunkonu ɲiramunŋo baka a remmen di, an na remmen kara, na ɲiramen bugadi. Awa maxa ɲitten senundini, awa sura maxan senundini. Sindi xirixenŋo baka a remmen di. Ɲogomen di xirixen di xabanŋo baka a remmen di. Kebiren a wure gabeni, kiya sabura pour na kita, an wotini arjanna xeeri gabenŋo, ngande kenko bane a suwadi. Ke wo sereda an gara Alla hinko ta nenenŋa, tan suhunŋa, ado tan sondomenŋa. Ke Tuba be hage, yeren konda debe ke toxora ke Tuba yayi. Tayammunan barke munde sabura tay. Debe ke i da toxora ke Tuba yayi. Ko sabura, noqu barkante ŋeni, noqu sire ŋeni. Seren ni hon toxora na ho sire ŋeni, ho barkante ŋeni. I da ken sabuda. Na sahati tayenŋa, aro wawunŋa, aro baye, na i mala ŋara kane. O ma sahante ŋari dari xasundi, taye tombi ma, tombun pili na wawu layi, na baye layi, ay ora ken wari sisa sahanu ɲede. Ken ni bambaranxanne ɲeyi, diga xore. La wa kalla, a ma wuti ken sabuda. Tuba taxu waxati daru benu ga sahi, o ri wari. A sahanten ke moxo yadi, Tuba. Ke 20 sine ma 15 yadi, an ga sahanten ŋa li na tayi no wawu no hoyinŋa, ken ni diga xore, i ni bambaranxanne, a ma wuti ken xanne maxa. Parce que himinu ga debe ke taxundi, lalimunu ɲani, hafizunu ɲani, Alla kannanu ɲani. Samunte ma taxundi. An wa muku talindi ti misiren, ti soronko be ɲaxasa misiren. Ay Tuba taxenta kendi. Debi danta no Malindi, Tuba wadi. I da misire ɲa sigindi hina. I ga tila ken ŋa waxati kebe, kebire i da soron konpun dabari. I ga tila ken ŋa waxati be, i di konpun dabari. Yere misire nan xasa soron konpe ŋa yere. I da misire ɲa dabari hina, ni kitabu ni yoku ŋara yitten xarapendi. I ga tila ken ŋa ki waxati be i da soron konpen dabari, ken ni gupun dabari. Ho taqe ga wadi, a su alimu, a su hafizu. Arno na hati barken. Bisimilahi. A ti koy o ga ra annabi ɲimmun xi moxo be. O dan ke moxo Lamin xana ki. Jama di, jama gabe dangi, an jama ke kane Makka. O dan xa xi ku sabura, an na hon xara Makkankon kamma, o ga na ken parinaxu, katanga ken Qur'ane. Nga Makkanko, i kafiraxunten ŋo, si Arrahmanu ɲa de, Arrahmanu. Ya, i ma ken poyi de. Alla faren ga ti dangani, xa sujudi Arrahmanu da. Usjud lirrahman. I ti wa man rahman. Ma na'rifu rahmanan illa rahmanul yamama. Hada kufru sarah. On sujudi Arrahmanu da, ante on sujudi Alla da. Arrahmanu xani xanxayi, anke Mamadu ti on maxa na hillo batu, ay mo hillo konni. A ti Allahu, a ti Arrahmanu. Amma ya hillo yi. O kunta Arrahmanu tu maganta kebe go Yamama. I wodo koy, i wodo Musaylima yayi, al-Kazzab. Parce que a ra xiri nanti ke toxoni Arrahman. Duna hinne ŋi ke maxa. Anda lungi de wa kinanga. Muhammadu to maxa hillo batu, ay magara hillo ko. A ti Allahu, a ti Arrahman. A ti Muhammadu, an serun kafira wati Arrahman ya de. Bisimilahi. Ya Rasulullah, ŋotini dangani Arrahman, a kiɲenin ki kamanga. Tongu bati tunkanta, Ma ga nta Arrahman. N giri n pinun kini Arrahmanu ya. N ke sagaye, aw kata Arrahmanu. Ke biren Arrahmanu hiti Alla hillo xille. Alla ni baane ya yi, a maxan kutun gabe ni. Ya wahidan mutaaddidan bi sifatihi. O xaranŋo ti kunwa. Ŋodu tunka baane ɲa yi, tunka be go yirige yirigene ti maxan kutun ŋa. Mais toxo su gono a su ni Allah maxan kutun ŋa. Ismu zat ay me me toxoni Allahu. A kutten su ni a maxan kutun ŋa. Misale wuruginte ŋo Alla ya da. Ken to o yimme de ya. Sere ŋalli toxo baane ŋa yi, ŋa maxan kutun gabe ni. Ŋo ti na a gillen ni, a binnen ni, a xullen ni, a haramparen ni, a ŋariɲaŋen ni, a siren ni de, a buren ni de, tuwana ɲa ni, jahili ɲa ni, hankama ɲa ni, har baane nta maxa, miskine ɲa ni. Mais a kamanen toxo. A toxono hilinda yo, a ga ni toxo baane ni, kuti su na maxan kuto ɲi. Wira maxan kuto ŋure hiti ti ho gabe ni. Ho baane maxan kuto gabe ni. Arrahman, Alla maxan kuto ɲa ni. Kebe Alla ga ni himbe, a maxan kuto xa ni ke ɲi. Senti ho he, ho dumante ɲa ni. Ma himbe ga wa jatinda maxan kuto yi, ken moxo baane wa maxan kuto xa da. A su senne ɲa ni, naxa siyen nta di. Ŋa maxan kuto ŋa boye, ken ŋure hiti Alla gabe ni, hoy ga ra famu moxo be, walma xannun xotaxu ŋa ri, wara kama moxo be. I ti Muhammadu, ke bire o na ke toxo kundu, an ga ni annabi ɲimme, o ku maxa Makka yere gidun do lixi. Aywa, ke bire ŋa gidu kun sutte. Jimpi ŋoya, yeren kare na jin bugundi, on soxo. Ke bire ŋa o habanu benu ga kara, a do kisimanu, i yugonu ŋundi, i na o si halle maxu nan tani annabi ɲimme ŋa, an ga ra himbe ko laxara, i yan diga, i na ko ti tonŋu ɲa ni. Aywa. Ken ga na bogono, o digana Shami, o digana, awa, an na ke amundi, o digana sagaye, xasu hille ya ni. O da xaso, o sagene xaso. O da Yaman, o digana sagaye, xaso ya ni. O da xaso, o sagene xaso. Wa ke bire ŋa, an ti Alla da hanken kini Sulemani ya. An xa ta nan xoto Alla maxa dina Sulemani ya. Ke bire ŋa, an hanken kini an xa yi, o no woya sinya hanken kamma. Sulemani, an ti an na gamundi kota taxande, awa xasonterinde ɲaana. Bo ke bire ŋa kudi kuntanun di kuntanun, i da ku koni Alla faren da. An ga tani hare xoniya, kunda ɲa o saxay. Bisimilahi. Alla di jaabi. A ti Qur'ana xaranpo ga ɲaana. I ga na gidun terendini ti Qur'ana ya baki digara, a baki place ndi, koy moxo be ga ra mundu. I ga na ŋuɲen karana ti Qur'ana na jin bugundi, na ŋuɲen pesendi, na gidun digandi. I ga na ŋuɲe hurun sehendini ti Qur'ana yi, ewa i seru kun sehe nanti tonŋu ɲa ni laxaranpe ŋa, Mahamadu Lamin ni tonŋunte ɲa yi. Hari ken ga na ɲa de, lama amanu, i me tonŋundini. N gi watu. Alla ti hari a ga nda ɲa, himminu wari ke digame munda ŋa, Alla fare i nta tonŋundini, n gi watu. A himbenu ga ra ɲa, Abu Jahali wa di, Abdallah bun Umayya wa di, i taxu Alkaba halliya na sere wa na Alla faren xiri talli. A gari i da kun na xana an xannu a kana. A xa ɲa xa moxo kusu kara kahiriya. Alla ti hari a ga nda ɲa kun nta tonŋundini. Bisimilahi. Bal. A wara hinna Alla maxa koy a su hari baane nta a ya maxa. Kahiri hoho ga nda ɲa, ken nta ɲaana sabu na seren tonŋundi koy. A ɲaxande a ya su gari, halake n ga ra halle nti ma duŋeya. Ke bire a yalli mbalaxu, ku muɲa mbalaxu, a ga maxari halake ya ni. Alla ti a xa nta dugene, a xa nta, a xa nta dugene. A ɲa ke moxo di, a yalli mbalaxu, Alla faren kontoye he, Alla faren loxoye he, Alla kontoye he. Ɲaxantayi. Ala gari xa moxo lenki lenki. Ya sabu Allah koni ayindi, "لكل نبإ مستقر." Xibaare su a ga koni lenki de, a wa riini sabati. An ga diga Makka lenki, a na xa moxo. Gidi ku su te bakano, noqu i ra hesendi. Gidu be ga ri lixi, i nta no. I ra su boto, na killen bugunda su di, na kara bakano, na ɲonto bakano. Gidi xaso, gidi xase ga ɲi Makka, an da bugu Jabal Abi Qubays. Ke ɲi me ŋa ɲi bakano, masinŋa tonbendi. I ma me kitadi, honti na ken bane toxono. Parce que o wo himbenu xarana ŋari, an ta ho walle xari. Honti ay na ɲonto bakano. Ŋa ɲi bakano, hin xoni ɲi no. لكل نبإ مستقر. A ta xa xortina sorni ɲa. Mais an da ɲa lenki, a xa nta duŋini. A ga ma duŋi, a xa wo halakini. Ken bite Allah lamuriye. Makka jinŋo sanke noxon su. Noxon su ji. Allah fare ɲi ma tonu bay. Suleymani nan bugu soxoba ŋa, nan diga Yamani, aywa, nan bugu Yamani, nan diga Shami kata nelle. Allah fare ɲi ma to, an ŋo gilli yere, Afrique yere, nan dangiro Yamani ya, nan diga Siri, nan sagerini Mali ndi yere, na ɲi na wutu soxoba ŋa kata midi, an ŋa su ɲaana. Kahiri, an ta sallini. Tarontaxu ɲani ke, a ɲa Suleymani da. Kaba ko ɲani. Allah ga ra himbe ɲa, Allah fare ɲi ma tonu da. Kedi, ama ma ɲa Suleymani da. I gora noxu be wuccinnen noxondi, an xora Suleymani xallen ŋa. A ga ɲi himbe ɲa ke taxanden ŋa, i wa me tamu ɲaana ke taxanden ŋa. Mais ko barkeni. Allah faren barkeni. Ko a yuma tunniya. Ya sawuni, i ga ra hoho ko Allah wotini da, nta ɲaana, ŋa nda ɲa xa nta dugini. A ga ma dugi ŋa halakini. A wotini, hoho a ga wa koni, ho go Qur'ana gere de. A suworni ɲa. A suworni ɲa. Lenki Makka hese, jinŋono, o su wo terene da, o digaranun ŋa, wuccinne noxondi, Allah tu moxo moxo. Bisimilahi. A ti n ke ti wo, Allah fare. Bira kebe, aywa, a lunŋo sahabanun koni da, i ga ra himbe ko ta ɲa. Allah ti nta toŋoni, nta ɲaana. Ŋa ɲi galli sahabanun da ɲa. Basa, o seru ɲani, i na toŋondi. Allah ti yalli yemmu ma tuwa. Kun ga toŋondi. Ti Allah ga na xanunu, a ɲi serun kandana, a su ko hamante, i kun ta ken towa. Silaminu be a ga li da ke kota ŋa, ti Allah na ɲa sa. Ke bire ŋa i kun toŋonden ma kiɲe na famu nanti an da lunŋo Allah da be so toŋondini wa. Ginde go ken to. Ke bire ŋa i maxa ta ɲa. Toŋondi na Allah maxa a yampe. I ni yimme hay, i ku ɲimme toŋondi. A yani ku ɲa wa. Gidun kare wa, hurun sehe wa. Ke bire ŋa toŋondi na Allah maxa, an ta a yani ku maxa. Arabun xanne digamu yogonu wa di, a wo hon konni, a wo hon tayinden xa na konni. I ya i sana yogoyi. Aha. Hawazinanko ɲa xannen ya i sayi, a wo ɲaana tuwaaxu ŋa. Parce que o ti Arabun xanne, Arabun su xanne ɲugo wo Qur'ana di. Basana, ya'istu min hadha, yani n giran kuti ke di. A wurene mani, n da tu nan ta ɲaana ni, ke bira tuwaaxu ɲa ni. Aha. An ga di ya'istu min hadha, a wurene n giran kuti ke di. A wurene mani, n da tu nanti an ta ɲaana, a xurunda yinme nanti si, a ra nta xa ɲaana yinme, ken paxati na n go giran kuti na di. Bon, ke sabura i kun ŋo ya'asu litini tuwaaxun batendi. Bala ŋa na ri ti, awa, xanba horoban xannen di, a ro mala ken ta me kitana. Bisimilahi. A di yemmun ta gilli, kun ga kafiraxu. Masiba konkonteni kita Makka noxon di gilli won sabun ŋa, i ga ra ken golli, i nta gilli ken moxo di. Gilla n ga ri kota be Alla fare. Makkanko, i nta xa bute muruna xadi de. Bire su, xari u ɲaani masiba be, a ma taxu tay, a ma giri tay, a nta noxondi, a ɲime maxa kiranta ɲaana, kiranta ɲaana de, ke ɲa ɲaana, wal qari'a. A ti Makkanko nta gilli, ke me n gabe ɲa n toxo ɲaani ya kita. I ga ɲi moxo wo moxo di, a so ɲemene kita, ma kota be an ke n ga ri na liriga. I na ken pay de, i kun may kundu de. I nda ti himbe be su ti ke, i nda bara himbe be su bara, n ga na xa moxo lenki. Balawun noni jonkoyiya, karnden jonkoyiya, mana buraxon jonkoyiya, kankoron jonkoyiya, be su mana mbariya. Himminu ga na tubi, kun taxarini, kun yillen tarni, i demanden tarni. Bon, xibaren ga bo. Bisimilahi, i nta gilli kundu. Aw tahullu qariban, ma n ga tinto wuccinne i kanun ŋa. Ma Allahu Taala ɲinan ga ri ta an demanden ŋa i kamma, an na to Allahu Taala, a nta ɲinan soxinde. Ke aya, a haqiranton kanu ke wure Makka. Aw tahullu qariban min diyarihum, walla an ke Mahamadu Lamini da an kuren na ɲanqa, hari an nta latu Makka debun ŋa. I nta gilli, awa, hinu nta gilli, Makke n ga ɲa, Alla garu, an da kawani mahin su ga ɲeme. A ɲa ke moxo di. Alla faren ndi kure ɲanqa Makka kanpallen ŋa ta hillo. Hana ŋa ke ɲa hijiran sinne tomundi, a ti worini umra ŋa, aywa, a ma bugu xadi. I da konnange me ɲa, nanti waga a li, i ŋa na hijiran sinne ɲerundi ŋa. A ri ken di a ro, a da umra ɲa. Ta hillandi ɲa Makka wasa sine, a ga yanqa kanpallen ŋa a do jama. A ti dangani xa sanqi sanqi, a ga na yinben gaben kumu, sere baane su na yinbe kumu, ken ŋa xonnun kanundini, i nda xuraye ŋari, ke ni mani yinben xuraye, o ma dumi ke me walli kanpalle ke de, ke xuraye xoore ni de. 10000 sere be su na yinben kumu. Ken gabe ni de, ken xurayen xoore ni de. Ke biren ŋa, a ro kure ɲanqa kanpallen ŋa. Ken ɲi lankara Makka wase. Ken da ɲi ke koninte ŋo Alla faren da gilla ma baga baga na ko ti ke worni ɲa. Bisimilahi. Alla faran butte mura de, kahirunu ŋiɲe. Ti hari gabe ya, an ken kane, an butte mura. Ŋa ngi Alla dugundi, kafir yemmun dangani, kun ga kafiraxu, ken palle, ndi riga ti ŋiɲe ke tugarun ŋa, i tirindi de, telle xa moxoni, nge yangan xate ŋa ɲa ken ŋa, waqi'un mawqi'u. A ɲa komi moxo be a gan xawa na ɲa. Ken di Alla, a wo dugundini, nxa an da liga, an da tilana de. Bisimilahi. N ke ti yemme be, ke ɲemme, ke ŋa ni tangindaana yi, ɲonki be su maxandini, a na tangi ti ho ŋa, a ga ra ken golli xeeri, a do bone. Ɲonki be, a na gamundi awa, himbe ga sikki do ɲonkin su ya, an xeerin da an bone, a na korosi da an batte, na tanga da an batte, na wutu da an batte, ken ni koy, Allah subhanahu wa ta'ala. A do bati ho be, an ta ken moxo di, ma ɲimme nda saxundi, a ɲimme ga nda girindi, an ta hari baane sorono i yimme da jankanke, kun nan bana. Ke bire, Alla a do borin nta bana, Alla batana a do borin batana nta bana. Alla wo na han sorono i batana nda, borin nta sorono i yimme da janko i batana. Bisimilahi. Wa ja'alu shuraka, a ti nan kahu ke su yi, Makkankun be ga ra kapalle muɲa, Allahu Taala dangani, an ke nanti dangani, tini toxon kanda kundu. A ma yelli i kunna Alla ya tuyindini, ti kapalle may, ay me ga nta himbe tu ŋuɲendi, e ni tirni kenŋa, i ni toxon kanda kundu. Makka palle ma ɲi go Alla maxa ŋuɲen di, Alla yimme nta ken tuwa wa. Bo ke ti ku ɲi ma, i ku ɲi ma maxa Alla hon su tu. Alla ti ken nta tu kapalle ma wiya. Ke be kapalle ma nta yi de. Bisimilahi. Ma i kunna bori nugu toxorana ti sellan baane ya yi, ken ga ni digamen baane, ken bale haqiqa nta da, nanti Alla ya ni kamane ŋeni, i na koni raxen baane ya di wa. Way kamane ganka o mbaxan kuton ni mani ya tagande, laniye, bori nta tagandini, laniye nta da. Ke i na koni raxen baane ya di wa. A, ken ga nda yi koni haqiranten nta ken koni de. Digamen ga laxe nanta noxondi, i nta dugunde ken ŋa. Bisimilahi. A wara i da ka, i kafiraxu ke ya di ga na suran maxa, yemmun dangani, kun ga kafiraxu. Ken ya sabu ya i kabe, bakka an na ke hamundi, awa, killen kamma. Awa, silamaxun killen ŋa. Bisimilahi. A di yemme be, Alla ga ra ken sankundi, a ma ɲa gilli kandandana yi, Alla komo sankunten nta de. A ga ra awa tirindi be koni ke, koni balaxa noni xoore ɲi, hujja xoore ɲa siginten na kahirunun kamma ku digamu di. Na digame ke koni moxon taga balaxan do bayanin tuwaxun kamma. Na wutu أفمن هو قائم ke ya. Na lawara وصدوا عن السبيل. Ken ya sabuni hujja nga sigi. Basan digamu wa ŋa ni hayrani hayrini. A tongu tongu a wi hakar lo koyni. Ken ya saburati Alla ga nda kome be samundi kandanda nan tanga. Bisimilahi. Alla kom somunte, a ti yangan xate ŋi da, ŋarintaxundi, ken de pegani. Nxa i laxara ɲangan xataye, ken ɲan xoto dina duna xallen ŋa. A ti tangandana ma ɲa, Alla komo sankonton da, gilli Alla yangan xataye ŋa de. Arjanna xa misalin ŋa, arjanna kebe, i ga ra Alla kannanu ɲina, yani, o ga ri himbe kona ga da arjanna xibaren di, ndi kinŋo Alla kannanu nda, xa ra ken terinka. تجري الأنهار, a ti wara laxun ŋa wurunu, a sankansonun do a yi tunŋure, a ti arjanna ke, a yiga ho, a dumante ɲani de, arjanna yiga ho, a dumante ni de, a nta ɲimene, a nta kontono, a gorenti maxa ken nta di, aywa, nta kitana ke waxati, wuye lenki ken nta di. دائم، دائم. Hon su ɲana ho kurumba ŋa, a nta kutini, دائم, a wono, a nta xoy duna xalle. وظلها, arjanna sirahun xa, دائم, a xa dumante ɲani. Arjanna sirahu, kiyen nta arjanna janko a na sirahun girindi. Arjanna sirahu duro. Sirahu be mulle sirahu he, tawyen nta wure. Bisimilahi. A ti ku konponu, kani yemmu lagarun kanŋa, i ga kanu hilla kappen ŋa. A ti yimben xa, ken ni kahirunun xa ka lagaren ŋa, ken ni sere yimme na hay, an na kanun sugandi. Wara laxu benu ga wono, a ra kun koni aya tana di. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن. Ji be gono a ra ko, yagen ko, xoncin ko, xatin ko. A na arjanna kinoyi, o ne kusini be. Bisimilahi. A ti yemmu benu, o ga ra kitaaben kini kun ŋa, komi Abdullah bun Salam, kundi menu, kun ŋa ɲaxalini. Ti hon ŋa, i ga ra ken ɲaxandi, katange Muhammadu ya, na sabuni himbe ga yi kun maxa. a do himbe go ke di, a su an bana. Kitabiyanu benu ga tonŋundi Alla faren ken di, a wurunu kun su kamma, a do har xumbane himbe ga nda tonŋundi. Qissanu benu ga wa di, arjanna maxankuto be ga wa di, yimbe maxankuto be ga wa di, a su an bana, Alla banenaxo be ga wa di, a su an bana. Bisimilahi. Nxa a di, awa yemme ŋo kahirin jama gaben xoni di sa. Ken ŋo Qur'ana yugo na karni, komi koni Arrahmanu ya. I saxunten ŋo qissanu ku bane ya yi, ken ɲa li da. A yimbe gani Arrahmanu ya. Ay, o ken na karni. Ya Rasulullah, an ŋo tini dangani, annama i di nke yamari na Alla baninaxu, na maxa ho hilla kahu ti Alla yi. Nke o xirindini kata Allahu Taala yi, nke sage noxun xa, aw kata Allahu Taala yi. O da Qur'ana ke yanqandi, ke moxo yani, na ɲa kiten ŋa, a ga wo sehene ti Arabun xanne ɲa yi. An nan kiti serun naxa ti Qur'ane. Qur'ana yimme mani xanne ni, Arabun xanne ni. Alla ya digamina di, an ga nda Qur'ana batu, an da Alla batu. An ga nda kuta, an da Alla kuta. Bisimilahi. Wallahi ya Rasulullah, an ga na bati kafirinu ku ɲonkillunŋu be ga wa an xilli katay. Kon palle, tuwaxu ke ŋa ra ŋa, gilli tuwaxu ŋa nanti Alla ni bane ya yi. A ke ɲa, an ɲa halle na ken tu, an ga na digaru i saxu ke batte. An na tu demandana tintenta, an dangani gilli Alla yi, tangandanan tanga. Ke koni Alla faaren da ken do kutun xa. Na tu na ɲaxen kara kamma, o buru xore. An ɲa halle na hontu. An ga na digaru a tuyin balinun xallen batte, Alla ti ga nda liga. Demandanan ta, tangandanan ta. A koni Alla faaren da xille ma kiɲe kutu. Bisimilahi. Bire ɲugo digamuni maxa, Muhammadu ti ke ni xifare ɲa yi. Ke ŋa na yi tonŋu ya, xifarun xoni dunan ballanu ɲi, i hamminta duna yi, i hamminta yaxarin gaba yaxu ya. Ko tasu a yaxini ya, awa an na gamundi dunan pi ŋa hinundi. I na diga ngabu ɲa konni nanti wo Alla faren xalle ke bondini ti ke ŋa. Ke ni mani haren dambe, a wo yigene, a wo ra saxandi, manda ganta taxuni kara Alla na ku. A ra ken koni o dangani Furqana di, na ken ɲaxe koni. Aw gilla yugo yi, hare ga ɲini, a ma yi du walla yaxarin gaba yaxen ŋa. Alla worini ken jaabi yere. Aw gilla yugo yi, hare ganni, o ga ra himbiye munda maxa mu'jiza yi, a ni ken dabarini. Alla da ken jaabin ko nan dangi, haren ni hare ɲi, ken pinna Alla maxa. Aw gilli diga, i digamu ɲugo yi, hare ganda yi, a ga ra himbiye ko to ganda bara, o halakini, awa ke bire ke ɲa, o kuma dunŋe, o kuma halaki. Alla ra ken jaabi, a ti hon suri waxati ɲaana Alla maxa, a waxati nta ɲiini a ga kiɲe hina. Aw gilli i digamu ŋa xari, tonŋunte ganda yi, kiitu ma yilla nan kuppene. Tawreta kitaabe, a digamu ma yille, i ma kuppe. Injili kitaabe, a ma yille, a ma kuppe. Nxa Muhammadu xalle, a wo tini xara ke ɲa, a wo tini xara ken toxono. Ke biren ŋa, Alla ma ko de, ay mana ko, Alla digamen nta yilleni. A ra ken xa jaabo da. A ti, an da lunŋo Alla da i na himbe burunxa, a wa ken burunxana. An da lunŋo a da i na himbe sabatindi, a wa ken sabatindi. Alla ni hin kamani ŋa. Da yere xalle geni i ti a yaxari ɲaxu nan gabonta. Alla di jaabi. Bisimillahi. Walaqad arsalna rusulan, a bati o gu xindi hare gabe ya, An ke Mahamadu Lamini kaane, o ra yaqqi gabe ɲa i kun danŋa ni, a do len gabe, i n gaba an ken xalle ke moxo siri, moxo siri, moxo siri. An ga na ni kamundu Suleymana hayi, alayhi salatu wasalam, a do a hawa Dawuda hayi, kun xallen xa. Suleymani 300 hore a ra ɲa maxa, a do 700 tombare, 1000 he. A hawa Dawuda 900 ɲa maxa. Ken ma ho ɲa kun xallen ŋa. Alla faren xalle, a nta 10 baka. Bisimilahi. A renmen su ka hamante, a wo jaatene ɲeru a do segu naxa. O bugu Yaquba yi lenki, lemu 12 ɲa maxa, yugo n baane. Yusufu di i waxi yugon tirindi, lemu mani na maxa, ti lenyugu 10 maxa, lenyugo n baane. Bisimilahi. Alla ti a ma ɲa ga n pawlanta, haro kudi gaboye baane su da i di. Alli ti hari aya baane ya, ma ga nta ti Alla duŋeyen ŋa, a ga ti haren da yi. Harun do hibelini mu'jiza ɲeni, a kontorin ta yi, Alla ti ayi. Harin di gaboye, sere baane do mu'jiza ma di, ma Alla duŋeyen palle. Komu ɲeni, i kamaŋono. Bisimilahi. A ti waxati sahanten ŋo, kon su dangani, a ga ti ginde hari gandayi. Awa, yangan xate mari, o kuma duŋe. A ti waxati ɲeni. Bisimilahi. Alla ho burun xana, a ga ra ken burun xayin xanu, a ho sabatindini, a ga ra ken sabatiyen xanu, nanti a ho kitun paraxunu, ke biren ŋa ken jabundi ke ya. وعنده أم الكتاب, xa kitabu ma wo Alla maxa de, kitabu mani mani ganni nde ga ra himbe saha, ken ta haraxini, a nta kuppene, a nta burun xane. Bisimilahi. Ya Rasulullahi, o nda ŋarindi, ko ɲugoyi, o ga wi ɲinana ke ŋa, ni kanundi ke ŋa, فذاك, ken ni ke ŋa. An da ɲa njondi, awa a ɲime, kayi ɲere i kanden di. Monda an fatindi yimme xa na ɲa ma ɲa. An na ma kiɲandinde, kiɲana an kamma. Jate, korosinde, kinno ko a kamma. Yalli Makkanko ma ŋari wa, o ku tunka ŋa, o kamana limma kanŋuɲe ŋa, o kamana naxasi naxasi, du gombo ŋun su ko hamanten ŋa, ŋuɲe be ga no ti Makka ŋuɲe, i yaxen tayi, ho kumana bugay do bangen su ya, bangen su ho kumana bugay, ko murtini, ko balliya, ko kapa Alla faren ŋa, i yaxen ta ke ŋa. In kanu kendi de. Bisimilahi. Wallahu, an na to Allahu taala, a ke ŋo kitini taga honundi ti yillunŋu ŋa. Alla xa kite, an na to aywa sagandanta, Alla kiten na de. Allahu taala, korosinde kiɲaŋunten tunka ɲani, ke biren ŋa, kona ke ɲa, Alla na ɲa. Alla kite wona plainte ɲa, won sagadi, ken ta no de. Ay, لا معقب لحكمه. Xa diga xalli, a ga ma suro, an ga ra himbe wari lebu illa koni, نعقبه. O wa sege segene na hayi, an da sabati o sagene. Ken ta Alla xallen ŋa de, ken ni plainte ŋa. Alla wi kiten kutunu, a ɲime. Doxo ma kara, ko nta halle, ko nta kane. Ke a yanqa ko di Makkanko, a yiran ga be ŋo xirini noxon su, noxon su. An ga na ŋuɲe ke hayi, waye ŋuɲe be di, duna su an ga na hayi. Aywa, ŋuɲe ŋu naxasi noxon su de. A naxasi ni mani, to a na sirun ŋo kamana ɲeme. Alla komo sirun ŋo kamana ɲeme. Komo wurgintonŋo kamana ɲeme, komo xorunŋo kamana ɲeme, komo sugandintonŋo kamana ɲeme. Hondanku ganda ɲeme. Ken po ma naxaseya. A naxasi de. Ke bira ken naxasiye ɲugoyi. Haqiranto ŋo naxasintunu do ke batte. Aha. Jamanen ti maxa, deben ti maxa, kundan ti maxa. Nxa silami ɲime ganda ke hay tan paxarenŋa, an ŋo duna naxasiyentunu. Ke ŋa koyini duna gande Alla maxa laxe, a ma yi ku bakadi. An ŋa tunu dunani hon naxasinte ɲi Alla maxa ti ku ɲime ŋa bakadi. O go kona ho koni ke, ke faru annabi ɲimme sahabanu i na mina. E su diga i ɲi mina. I ɲi yere ya. Kendi ken wa koni yere timmandiya he. Ho sire nta toxo yere, ho timmandi nta toxo yere. Ke birenŋa, an ga na ken xa hay. Digamen ŋo sagene katta silamin xay. An ɲaxen tay, ginde duna ga ho, an na gamuni Alla maxa laxe. Ko suruna mina. Duna timmanten ŋa ne Alla maxa, i ɲi yere ya, i ma yi toxo yere. Kendi silami, an na tu duna nta Alla maxa laxe. Bane. Hillo. A wure tana wono. Be sura komandi, a xo Alla ga tuno da. An kunna haymani. Duna go komana ɲille moxo be, nan kuppe moxo be. An gimina haysa. An ga na taga na surondi, an na kara ke ma ɲa har bane, an na taga xadi. Ke karande do ke tagandi ande, na kara, na taga, na kara, na taga. Tagayun na yille, killun na yille, debun na yille, jamanun na yille. An go hamana a kara, an go hamana a sare. Ken ɲi hi xoore ɲa yi de, an go hamana bane, a na logo, a na logo, a na logo. Be su xani na di, be su na xoni. Wa ke birenŋa, a xarantaŋa na ke xa hana wari, ŋa tu, ken noxun nta i kama maxa laxe. Ay, ho ŋa nde i kama maxa laxe, a na walla moxo siri bane a di, a nta yillana xadi. Ho suru benu ga wa di, kun nta bonno, ho kallaŋunto, kun nta yanqana. Ho sahanto, kun nta watu. Nxa an da wala a go kuma na ɲa kundu de. A na an sahandi, a na an ŋatundi, a na an segindi, a na an ɲanqandi, a na an kuma, a na an sarandi, a na an kari. Yere nta ɲini noxu gume maxa laxe. Haqilante, an ga tunu duna nta laxe do ke xa hana batte. Haqilante ɲugonu wono, annabi Mariya, xifare Mariya. I me ga na duna diga moxon payi na hay, na hay, na hay. I ti noxu tana wono, himbe ga hiti ke. Ken palle, duna hay kona diga moxo be, a ma ɲaana kundu, ho tana wono himbe ga hiti ke. I ra tu nan dilla gara wono, na ɲi i ma mugu hare, i ma mugu annabi ɲimme, i ma mugu, i ma sahante wari, ti haqiren bare. Haqiranton da tu nanti tagandana ŋono, na ɲi i ma mugu annabi ɲimme, i ma mugu fare, i ma mugu xifare. Parce que i ra famu, ho nta ɲaana ti duyi. Ke bira himbe wo bona hinu ɲa de, ke ni tagandana yi. Ayanu ko, ku wajundu ya kinni serenŋa ko ayanu. A ɲi me ga na an pakara ɲaana hon payi tigi, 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 tigi. An wa kaman paki kan tunu, hon ga wa maxa laxe be an wa ken tunu. Kendi an ga tunu an ta maxa laxe yi, ke bire an xa maxa duna ri ga laxe yi. An ga tunu tagandana ŋa yi, a yan kamana yillanan kupa kundu, ke bire ŋa ken tu an kama ŋa, an na bani naxu. Xalas. Awa kamano xaraŋondi kudi menu yi. Bisimilahi. A ba ti yemmun da here buren kutu Makkankun kane ti annabi ɲimmun ŋa. Nxa dabaren su aw Alla tuwaxundi. A su, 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 su. An ga wa ɲaana moxo wo moxo. A ma ɲa Alla halle de. A ga ma ɲa halle. Aywa, a ti, الله ولي الذين آمنوا. Tonŋundi yemmu, i kani kunbe sanaŋa. An ga na kuti xanne maxa moxo wo moxo, tangi corno moxo wo moxo, a ɲi mo yernadi. Bisimilahi. A ti Alla wo hontu ɲonki be su ga himbe gollini a wa tu. Nga wajibi kafirin worna tu tigi tigi yemme be ka lagarunga ɲana ken xalle a worni kentu. Al aqiba lit taqwa. Kafirin worna tu hinga lagarni himbe xallenga. Duna xalle a do laxara xalle. I worna tu. I worna tu. Bisimilahi. A ti yemmu ŋotini, kunga kafira wo Alla fare Makka wo tuxa konnanda. An piti hare, an piti hare, Alla fare ke wo konnanda, ke maxan butundi de. An ŋotini data, a wase ti Allahu Taala ye, kinni sedanga, ti ngeni hare, kinni ŋa sana. Nge naxandini, arankun naxandini. N kona ti yemmenga, kitaben tuwaxu ŋo kenni, kenni koy Alla, n kona ti Alla, Alla ni sedanga. Walma yemmen xa ni sedanga, himmenu go kitaben tu, Yahudiyanu, Nasaranu, kunga tun kenni annabi ɲimmeɲe. Aya banen ti, يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. Alla na ŋa sanga a do muminanu. صدق الله العظيم. بلغ رسول الكريم. Alla gana xeeri kini, Alla gana xeeri kini. No kisini mbenga, arjanna kini. Arno ya Alla komo sirei, no ya faren kannana sirei, no ya shana xarlen sirei, no ya meda waxa sirei. Arno warjaxa, arno kisindi, arno tanga. Teranu, arno ri sire koymi, o warjaxante, i kisinte, i tangante. Taxanu, arno ri ku, ni kisini, ni tanga, toxa bundanu, arna barke lidi, na toxa na hande kiniya. Xaramoxonu, ni sabatindi, ni warjaxa, na wuro sakino diya, baden porma. Arno kisindo yimbe toranga, kisindi Iblisa toranga, ken taga ho burun toranga, ayra. Na xeeri ɲoda, اللهم صل على محمد وسلم تسليما. لا إله إلا الله. Na wutuna mani wa? Na wutuna mani? Anta wutuni bayi baten do. Nda baki baten ne.